Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Assalatu wassalamu ala rasulillah Alladzi la nabiya ba'dah Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Bertemu kembali bersama saya Abdul Muhadir Ritonga Di channel youtube resmi saya Iaitu AMR Official. Masih di bulan sawal saya mengucapkan taqabbalallahu minni wa minkum taqabbal ya karim Muhammad lahir dan batin mudah-mudahan amal ibadah kita selama bulan Ramadan dan jika ada kesalahan dalam penyampaian yang mungkin menyinggung perasaan para pendengar semua dalam kesempatan ini di bulan sawal yang mulia ini saya mohon maaf yang sebesar-besarnya Rasa syukur dengan ungkapan alhamdulillah Salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Mudah-mudahan kita layak menjadi umat yang mendapat syafaat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah, kembali kami menyampaikan butir-butir nasihat mudah-mudahan bermanfaat bagi saya terkhusus yang menyampaikan dan bagi kita semua yang mendengarkan. Dalam kesempatan ini, saya ingin menyampaikan satu nasihat dari dua ulama besar. Pertama, Hasan Al-Basri dalam ungkapan beliau dalam kitab Al-Muntaqa pada halaman 72. Beliau mengungkapkan adab dalam berbicara. Kata Hasan Al-Basri, Ija jalasta fakun ala an tasma ahrasa minka ala an Apabila engkau sedang duduk berbicara dengan orang lain, hendaknya engkau bersemangat mendengar melebihi semangat engkau bicara. Hari ini banyak kita semangat dalam berbicara, mengeluarkan semua pengalaman yang pernah kita alami. Semua kita ceritakan, semua yang kita alami kita utarakan. Tapi sayangnya, ketika orang lain berbicara kepada kita, tapi kita tak pernah menghiraukan bahkan tak melayani bagaimana respon kita mendengar cerita orang lain maka kata Hasan Al Basri kalau kau bersemangat menceritakan pengalamanmu menceritakan yang kau alami mengutarakan yang kau rasakan maka semangat jualah kau mendengarkan bicara orang lain yang kedua adalah wa ta'allam husna istima'i kama ta'allamu husnal qauli belajarlah menjadi pendengar yang baik sebagaimana kau belajar menjadi pembicara yang baik. Kita berusaha mengurai kata-kata bicara yang baik biar orang senang mendengarkan bicara kita. Tapi sayangnya ketika orang bicara dengan kita, kita mengabaikannya dengan cuek. Bahkan kadang kalanya saya terkhusus dan bagi kita semua yang mengalami hal yang sama. Kadang kalanya ketika kita berbicara semangat dan kata-kata yang kita keluarkan berurai-urai dengan bermacam-macam ungkapan, bermacam-macam cerita pengalaman. Tapi ketika orang lain berbicara, kita mengabaikannya. Salah satu adalah ketika kita duduk bersama, handphone yang di tangan kita, kita duduk dalam satu meja, kawan kita berbicara yang kita sedihkan tunduk semua, tidak ada yang menghiraukan bicara teman dekat kita ini pengalaman dan kita harus belajar berubah bersama bagaimana menghargai bicara orang lain karena kita ingin dihargai dalam berbicara kalau kita berbicara dengan baik maka jadilah pendengar yang baik yang kedua wala taqtu ala ahadin hadithahu jangan suka memotong pembicaraan orang lain hari ini karena semangatnya kita bercerita kadang kala Giliran waktu kawan kita yang bercerita Tak sempat habis tuntas ceritanya Lalu kita potong, kita menyambung cerita kita Inilah adab yang salah Yang diungkapkan Hasan Al-Basri Yang perlu kita amalkan bersama Yang kedua Apa hak dan kewajiban teman duduk kita ketika berbicara Apa hak yang kita lakukan ketika kawan dan sahabat kita Sanak pemilih datang bersama kita dalam berbicara Hal ini diungkapkan Ibnu Abbas dalam kitab Uyunul Akhbar yang ditulis Ibnu Qutaibah pada jilid pertama halaman 306. Kata beliau, "Lijalisi alayya salas." Teman dudukku mempunyai hak yang menjadi kewajibanku. Apa kewajiban teman duduk kita bersama? Kata beliau, "An armiyahu bi tarfi idza aqbala." Aku arahkan pandanganku padanya ke ketika dia datang. Ketika saudara kita datang, datang ke rumah, datang ke majelis, bersua bersama, lihatlah ketika dia mendatangi kita. Tataplah wajahnya mengarahkan arah bahasa tubuh kita menyambut dia datang gembira. Tapi kadang kalanya berbeda. Kalau orang yang terhormat, jangankan kita menghadapkan wajah, bahkan kita berdiri dengan semangat menyambutnya karena kemuliaannya karena dia seorang raja mungkin dia seorang yang terhormat tapi kita muliakan sampai kita berdiri hanya satu yang boleh menundukkan bahu kita menundukkan kepala rasa hormat kita yaitu begitu datang ulama-ulama yang soleh menghargainya karena ketinggian ilmunya kita merendahkan rasa adab kita terhadap beliau tapi terbalik kalau gubernur, bupati, wali kota kalau dia datang kita sambut dengan wajah gembira bahkan kita berlari ingin memuluknya menunjukkan rasa gembira tamu yang mulia tapi Ibnu Abbas mengatakan teman dudukmu ketika dia datang bersamamu maka kau arahkan wajahmu dengan raut gembira kenapa agar yang datang di hadapanmu gembira dengan menyambutnya yang kedua adalah wa anna awwi sa'alahu fil majalis aku luaskan tempat duduknya jika dia akan duduk Kasilah ruang, kasilah tempat, maka lapangkan tempat dia duduk, merasa dia dilayani, bukan hanya ingin dihormati, karena kita saling menghargai, karena dia tamu yang kita cintai sebagai sahabat kita, sesama muslim yang mengaku beriman, saling menghormati, saling menghargai, saling melayani, bukan hanya ingin dipuji, tapi kita harus mengatakan bahwa dialah sahabat kita, dialah saudara kita maka kalau dia datang bertamu, duduk bersama kita, lapangkan tempatnya agar dia bisa bersila duduk bersama kita. Yang ketiga adalah wa an usghiya ilaihi idza tahaddatsa. Maka kau dengarkan seksama jika dia berbicara. Mudah-mudahan ketika kawan kita berbicara, tolong Letakkan dulu handphone kita, arahkan mata kita dalam pandangannya. Tatap wajah dia, rasa semangat kita mendengarkan ceritanya. Mudah-mudahan inilah adab yang disampaikan oleh Ibnu Abbas dan adab berbicara yang disampaikan oleh Hasan Al-Basri. Mudah-mudahan saya yang menyampaikan bisa mengamalkan terkhusus bagi kita juga yang mendengarkan bisa kita amalkan adab yang baik ini terhadap dalam kehidupan kita sehari-hari. Allahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.